আপোনাৰ নাম আমি ছাৰক প্লেচ কৰি দিব। আমি একদম দুখীয়া পৰা অহা ল'ৰা হয়। আমি বেকগ্ৰাউণ্ডটো সংহাৰী হিচাপে আমি না ভাই তিনিটা হিন্দু আছে, তিনিটা আমি না ছয়জন আছে, তিনিটা খ্ৰীষ্টান আছে। এনেকুৱা মই 1980তে ডিফু আহিছে। আমি না বেকগ্ৰাউণ্ড বোলে বেছি লম্বা আছে, হ'লে বি মই এটা দুটা আপুনি খানকে শ্বেয়াৰ কৰিব বিচাৰিছে। মই না লাইফ এনেকা আহি কিনে আছে। মই মানুহ ঘৰতে থাকি কিনি, হোটেলতে থাকি কিনি, হোটেল বয় কৰি কিনি, গাড়ীতে হেণ্ডেলমেন কৰি কিনি, এনেকা কৰি কৰি অহা ল'ৰা আছে। Neli bang hem kedodun, lapen neli hotel kedo, gari handleman kedo, lason si neli kevang, neli keplang pik oso kali, neli dukpik hanya. Boyfriend ta, neliphan lason si arnam nangvai lo. 1994 neli Christian lo, Emmanuel Baptist Church ta. 94 neli Christian lo, det pen ta neli arnam aphan kroidethe lapen arnam aphan chini o abang kali. Lapen neli 94 pen vangbom vangbom lo. Aphrang neli hem asor keso do, alangli ke blood cancer keso. Halaso ahut nanglitum aphan nangpachini nangkok lahelo, ilitum Christian aron ke batu no lahai ke. Lasi halaso ahut neli hem asor keso thektik kali. Blood cancer keso do, laso keso pen ajok non neli hem asor si alangliphan langbom halaso ahut. Alangliphan langbom langbom lo. Non nelitum kubahini pini arnam kanghon pen keduk rong ke. Neli hem asor ta neliphan aning nangdokpik pule neliphan nangdok adi bonta osomar aphan kanghon pen ajoine si. Osomar aphan halaso ahut neli hem asor chevoi pen halaso ahut alangliphan pulo je, nangli osomar aphan neli dokpo, mo nangli jongsi pini pulote neli kai ke alangtum aphan neli langpo pu laso pensi nelitum dak Emmanuel Baptist Church along nelitum bahini kechipi. Lasonsi alangli vangdet pen neliphan lasonsi arnam nangvai lo. Neli thang avepin also, bonta la-ansi arnam neliphan nangkipilo, laso pirthe kedo-an ako. Jamne neli chipulo pulote, neli ik-un-e tera khisi neliphan nangpilo arnam. Jo la-an lo neliphan no. Lasi neli nanglitum aphan anta labang ke neli pachini dam tu. Abang lahelo. Non neli pu kedobom, nelitum kaita home service do, morning, evening. Neli non kedobom ma neli kachingthangbom, neli ke kachipindengbom, ape arian ta. Ilitum chemathapo lake, ekdom neli thekpiklo, neli plangpiklo, ma neli si kelong kali. Non neli pu kedobom ma neli pe, neli ri, neli long pen anta arnam si nangpi. Lasi nelitum kaita arnam ardom lo, ko arnam. Nang nangpi achi kopi ma nangli ning hang, lale pacheplang nang, lapen nangli cheponoi pusi nelitum kaita arnam chordom. Lasi neli padi ko helo. Jo laso a Jesus call hem kipi neli kachipinda ki tama pini pu kali. Je neliphan arnam si nangpi achi, arnam pachepon nang. Athema laso pirthe ke arnam pen ave le jat ta ave. Lapen ning duk pini nanglitum aphan testimony nangthanji pu alam abang ke ning duk, mate ning arong abang ke kedamtang. Pini an ke ningkan isi pleng lo. Pachu achiklo asonsi neliphan chuning abang ke. Neliphan police nangpanep cheklo. Neli thang adai ave. Ma thang kechokche pusi neli chipuji kechokche the-ongle pen neliphan chu kedamtang achiklo. Pini kali. Chu kedamtang achiklo asonsi neliphan 13 an neliphan nang-arrest lo. Nelitum ningkan isi lasonsi arnam ardom lo. Je, Jesus call nelitum ingkoi posoi tarik ke lapen Paul Dinakaran atum aphan nelitum kangtung dam ke neli gari do. Laso gari pen nangtum nang lahai nelitum pura hem isi nelitum planning korilo. Bonta pini arni thot ason nelitum program kebi ta neli nangkethe longle. Lapen neli gari anta case dodun sese. Halaso je Paul Dinakaran aphan kevanji pu nelitum ningkan isi aphrang nelitum kachisi. Anta laso gari pen neli vanji longle lapen neli ta jail si dokok. Lapen jail along ta Paul Dinakaran atum penangso lapen hem isi abang si neliphan arnam nangdom pilo je pini pen ke nangli enemy lapen nangli dusmon pu ala kedo seta Nangli jail pen nangkledet lote, nangliphan nangpajirpo aji pusi. Halaso Bible apot pini nangpidanglo, neli Bible porhelo. Halaso ateng masi vangbomlo. Pini abangke nanglitum aphan neli testimony nangthan ba ning arong. Pi apot ning arong pulote, neliphan jun tu nangkelang seler bek bek mate neliphan jirpo pu nangkekam ke atum neli dusmon laso tangka. Non Arnam angsi kam iklemlo. Nangkachepameji aphan lapen nangchepamebomlo, lasi Arnam aphan choro nai. Neli halason mathalo, neli jail dopo ke neli ekdom ketpo neli ta. Alar chihui pini lason kamatha ta. Tuan ta Paul dina karon nangpulo, ilitum Christian atum ke alar kehui abangke heno. Je nangli asrogang thir porheno, nangli Bible porheno. Anke nangli dusmon van ma kedo ta nangliphan, nangli tengri vang-iklo, non vangbomlo. Lasi neli ning aronglo, lahai testimony nangkethan neli aphan si neli alomso karjap. Apor abadi ong-elo, lapen neli nanglitum aphan tu, kami aphan nangchoningri ke abangke, Arnam kam keklem along abangke, ilitum bin ke neli dak kethek along abangke, Karbi Anglong along abangke, Arnam kam keklem atum pudame, aphrang neli lasonlo, church dun puta poisa jongsi, dan poisa aphrang neli pharo pho je thapan vanpo. Is laso poisa pharo pho pilote neli avedet pule puna. Labang nelitum matha si det nangji ko neli chematha abangke. Athema recently neli chiklo jonni, non laso aningkan chiklo jonni aphrang. Ilong adim girja hem kimi do, hadak border along neli ronglo, girja hem kimi do, hadak neli, to neli ta nangchepidunpo, lakh pho neli nangchepidunpo anta, lakh ni abangke non, ekdin angbong ni, thong angbong ni, nahok pen ta nangpidunpo. Ta halaso ahut, neli Arnam kardom pen Arnam aphan kachiki pen ave ya ta ave, athema neli deng sekai sita ave. Sekai sita ave, bonta Arnam asi kam keklemlo. Jongtu neli kechak arni, Friday arni nangpidunpo pulo. Friday arni thotsi inut amonit, oko nangliphan laso akam nangklem pitha. Ne nangphan lakh ni atangka nangpipo. To ante kemesen akam te nangklem pidunpo pusi. Official akam neli klem pidunlo, laso lakh ni neliphan nangpilo, laso lakh ni neli pidun longlo. Church hem kimi. Jo lasonsi Arnam akam keklem ke tovar nangpibom. Lasi neli duk kami pini dak nanglitum atum aphan ta neli choningri abangke, Arnam keklem, akam keklem abangke itum aphrang ba pisi kevang abangke matha o-e si kemebom. Athema Arnam akam keklem, Arnam si itum aphan nangkangbom. Lapen non neli ta nanglitum along karjap abangke lalo, neli dukpik pensi kevang, keplangpik pen neli kevang, aoso kali. Neli bang hem chodo chot pensi neli pini la-an jo Arnam neliphan nangkangvai, pini laso level an neli dolo. Lasi la-an melo neli lamthe kangton. Ma porta ki kego, kaprek kaprek uta dola, pini ke testimony kethan ke, arni kali mute neli lahai. Tuni kosonsi kedamtang ma lahai lang nangthan nang JCR tuni pasi, nanglitum along karjap, karjap.